Хӑш-пӗр медицина учрежденийӗсенче ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланасса кӗтмен, ӑшӑ панӑ. Вӑл шутра Вӑрнар районӗнчи Енӗшри фельдшерпа акушер пункчӗ. Ҫакӑншӑн ял ҫыннисем питӗ хӗпӗртенӗ. Вӗсен ку таранччен тухтӑр патне пырсан шӑнма тивнӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Енӗшри хальхи йышши фельдшерпа акушер пункчӗ икӗ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл республикӑри ҫавнашкал тӑхӑрвун учреждени пулнӑ. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пысӑк хӑнасене йыхравласа уҫнӑ. Тул енчен пӑхсан вӑл ҫавӑн пекех ҫӗнӗ те хӑтлӑ курӑнать. Анчах та унта икӗ ҫул ӑшӑсӑр хӗл каҫнӑ. Ҫуртра киввинчи пекех питӗ сивӗ пулнӑ. Пирӗн ҫӗнӗ фельдшерский пункта 2015 ҫулта уҫса пачӗҫ. Унччен пин фельдшерский пункт 120 ҫул каялла туса панӑ пачӑшкӑ пӳртӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Вӑл ватӑлса ҫитнӗ унта питӗ сывӑ пулнӑ. Анчах та ҫӗннине куҫсан та ӑшшине тӳрех кураймарӑмӑр. Норма тӑрӑх фельдшер пӳлӗмӗнче хӗллехи вӑхӑтра сахалтан та 22 градус ӑшӑ пулмалла. Кунта ҫитӗннисем ҫеҫ мар, амӑшсемпе пепкисем те пулӑшу ыйтса килеҫҫӗ. Ӑшӑтакан система кӑлтӑксем пулсан эпир подрядчика чӗнсе илтӗмӗр. Пӗрле канашласа ҫывӑх вӑхӑтра ҫак кӑлтӑксене подрядчик тӳрлетрӗ. Паян фельдшерский пунктра ӑшӑ, кӑмӑллӑ. Пирӗн пациентсем тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна республикӑра пурӗ 144 фельдшерпа акушер пункчӗ. Вӗсене хутса ӑшӑтмалли тытӑм пур ҫӗрте те пӗрешкел. Газпа ӗҫлекен кӑмакасем пӳлӗмсенче кирлӗ температура тытса тӑма пулӑшаҫҫӗ. Малтанхипе танлаштарсассӑн ӑшӑ. Медпунктра хӑтлӑ. Хамӑра килсе ҫӳреме те, ӗҫлекенсене те лайӑх. Пире халӗ ӑшӑ ярса панӑ. Пӗтӗм комнатинче ӑшӑ. Ҫавӑн пекех ӑшӑ пулас пек шанатпӑр. Сивӗнмест пуль тетпӗр. Пӗтӗмпех ӑшӑнать халь. Система лайӑх ӗҫлет. Татьяна Афанасьева фельдшер Енӗшре 26 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Ун патне кӳршӗ ялсенче пурӑнакансем те ҫӳреҫҫӗ. Пурӗ 245 ҫын, вӑл шутра 38 ача. Халӗ тухтӑр пациентсене грипран прививка тума хатӗрленет. Фельдшер пунктӗнче пурне те хапӑлласа кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Никита Углев.